Real talk. Tutong kuda. Tutong ini nga ko. Balo mo. Una mo lang sopan din kekang pamilya. Bayo den ngalwa. Kasi, tutoy tangaman wanda. Kilala da karing ngalwang tao. Potang atin lang kailangan. Pero potang ikang may ngailangan. Datang itang puntong alala nga sauk. Eda nakapansin, eda kasi kaso, sa salikutan da ka pa. Pero din kaya katamong pamilya, datang maning problema at kasakitan. At tsula palagi king siping mo. At handa lang sopanda ka. Estu ko nga ko! Salamat king pamanalbet pamakiramdam. Mimingat ka sa